Ada satu peristiwa di zaman, hatta dalam Quran pun juga ada diceritakan juga. Di dalam Quran ada diceritakan ketika Habil dengan Qabil berselisih. Waktu itu Qabil memegang senjata. Kemudian kata Qabil mengatakan kepada Habil, la aqtulannak, aku akan bunuh engkau. Kata Habil mengatakan, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. Kalau kamu hulurkan tangan kamu untuk bunuh aku tak akan hulurkan tangan aku untuk bunuh kamu. Inni akhafullah, saya takut kepada Allah. Lalu apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya Qabil memaksa Qabil untuk membunuh Habil, maka Qabil bunuh Habil. Perbuatan pembunuhan itu dipacu, dipaksa, disokong oleh hawa nafsu daripada bisikan syaitan. Bunuh dia, angkat pedangnya, kebas dia. Bukan bermaksud dalam hal ini syaitan angkatkan pedangnya kemudian dengan menggunakan tangannya Qabil untuk bunuh. Syaitan tidak punya kuasa seperti itu. Tapi was-wasnya, tipu muslihatnya yang kuat ketika orang memegang senjata, lebih-lebih lagi dalam keadaan emosi, dalam keadaan marah, itu adalah peluang bagi syaitan untuk memaksa orang itu agar supaya bukan hanya menggunakan senjata sebagai telunjuk, tapi boleh mengenakan kepada orang itu kalau ia berada dalam keadaan emosi yang tak dapat dikawal. Maka untuk mengelak daripada perkara buruk terjadi dengan senjata yang digunakan sebagai alat untuk menunjuk, maka di sini dilarang oleh Nabi SAW, jangan ada seorang pun daripada kamu yang menggunakan senjatanya untuk menunjuk sesuatu di hadapan saudaranya. Paham dong? Yang peristiwa yang kedua, baginda Rasulullah SAW dihidangkan makanan bersama dengan beberapa sahabat. Waktu itu Nabi belum mula untuk makan, maka sahabat pun tak ada yang memulai untuk makan. Sampailah datang seorang lelaki menuju ke dulang yang ada makanan yang dihidangkan di hadapan Nabi. Lelaki itu menghulurkan tangannya untuk memulai makanan itu, lalu diangkat, dipegang tangan lelaki itu oleh Nabi dan diketepikan. Tak lama datang seorang perempuan pun juga datang pergi ke dulang yang di situ ada makanan Nabi. Dia pun ingin memulai makanan itu dengan menghulurkan tangannya, maka dipegang oleh Nabi, diketepikan. Kata baginda Rasulullah, ketika makanan ini dihidangkan dan kami belum mula, karena menunggu baginda Rasulullah SAW, syaitan hantarkan dua orang ini. Yang pertama laki-laki untuk memulai makanan tanpa bismillah, sehingga yang lain makan makanan yang tak ada bismillah, karena pemulanya tidak membaca bismillah. Yang satu aku angkat tangannya, syaitan hantarkan itu perempuan, katanya, dan aku boleh rasa bagaimana syaitan itu membantu untuk menghulurkan tangan perempuan itu supaya memulai makanan tanpa bismillah. Campur tangan syaitan ini hatta kepada kita punya makanan, tahu? Oleh sebab itu kita diajar dalam hadis Nabi Muhammad SAW, masuk rumah suruh baca ayat kursi, suruh baca doa, keluar rumah pun juga begitu, naik kereta diperintahkan untuk kita baca doa, kita mau tidur diperintahkan baca doa, karena untuk diberi perlindungan dengan doa itu daripada syaitan yang tidak pernah berpisah daripada manusia untuk mengganggu. Hatta, maaf cakap, ketika orang bersama dengan pasangannya. Kenapa dalam doa Nabi SAW kalau orang bersama dengan pasangannya, Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan ma razaqtana, ya Allah jauhkanlah syaitan daripada kami dan lindungilah rezeki yang kau berikan kepada kami, yakni kalau dalam bersama itu akan diberikan cahaya mata, lindungi ia daripada syaitan. Karena orang yang tak baca doa seperti itu boleh, maaf cakap, syaitan bersama dengannya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Faham tuh? Kita diajar oleh Nabi SAW. Katanya, satru bainakum wa baina a'yunil jin
yang dapat menghalang pandangan jin daripada melihat kamu pada aurat kamu ketika kamu masuk ke bilik air. Allahumma na'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Masuk dalam bilik air kita berlindung kepada Allah daripada syaitan, daripada dilihat oleh syaitan, daripada diganggu ketika berada dalam bilik air. Yang menghalang pandangan jin daripada kamu ketika kamu tukar baju, bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa, yakni buka baju untuk tukar pakaian supaya tak dinampak aurat oleh jin dan syaitan. Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa bermakna kalau orang tak baca dinampak oleh syaitan. Yani kita ini ingin menjaga kehormatan kita daripada dilihat bukan hanya oleh manusia, oleh syaitan pun juga. Bermakna kalau kita tak baca, syaitan ada di mana-mana, jin ada di mana-mana. Faham dong? Jaga ini adab-adab yang diajar oleh Nabi, barulah kita akan terpelihara daripada gangguan syaitan. Orang tidur mimpi hantu, dia tak berwudu, tak baca doa. Faham dong? Orang keluar daripada rumahnya macam-macam masalah, keluar tak baca doa. Bukankah dalam hadis dinyatakan orang yang keluar daripada rumahnya kemudian dia baca doa bismillah amantubillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Kalau baca doa itu hudita wa kufita wa wuqita, diberi petunjuk, dijaga, dilindungi daripada syaitan. Kata syaitan, macam mana nak kacau orang yang keluar daripada rumahnya, dia dijaga, dipelihara, diberi petunjuk. Syaitan tak boleh kacau. Atas dasar apa syaitan tak boleh kacau? Adakah karena bodyguard yang mengawal dia? Adakah karena pistol kanan kiri security yang menjaganya? Syaitan tak perlu itu security pistol apa. Perlu ada security doa tadi itu diajar oleh Nabi SAW. Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana syaitan boleh campur tangan dalam urusan manusia. Gerak.